shiga hkam jat la nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga. 2025 ning, December shata 17, lamu kap shata, shata 7, matsat ya shani lu la ja ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Hpakan lam na mare kahtawng nkau hta sitkaw mashin dap ni, asak 18 ning lahta mying jahpan ni kahkyin shakut nga ai lam, ginra nga mung shawa ni tsun shana wa ai kawn chye lu ai re. Hpakan lam hta gasat gala majan byin ai majaw, hprawng koi yen ai kawn bai nhtang wa nga magang ai, Namya mare na mare masha ni hpe mare kata shamu shamawt nga ai sitkaw mashin dap ni gaw asak 18 ning lahta mying jahpan hkan hta kahkyin nga ai re hpe na chye lu ai. Hpa majaw ya na zawn 18 ning lahta mying jahpan hta kahkyin nga ai ngu hpe gaw, tup hkrak grai n chye lu shi ai zawn, ra lata poi galaw na hte seng na, mying jahpan hta kahkyin ai lam mai byin ai hte, masha jahpan gade nga ai ngu hpe chye mayu ai majaw, hta ai kun n chye lu ai nga nna, ginra masha langai ya na zawn tsun ai re. Hpa majaw hta ai re zawn n chye, rai timung, lawm lawng gaw ndai ra lata poi a matu kun ye ni hku gaw mu lu hkra nga. Dai n rai gaw, shanhte masha gade ram nga ngu hpe chye mayu na kun, dai zawn n chye shi law. Namya mare hta ya aten, Myen Sam nkau dum nta de bai wa nga ai lam nga sai rai tim, law malawng gaw majan nhpan hpe hkrit tsang ai sha n-ga, dum nta ni hten za ma ai majaw, bai wa nga na matu yak hkak nga ai lam, shi sawk lang yaw yung shiga jaw da ai re. Mon ginra Chiktu myu hta sitkaw mashin dap kawn nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, mung masha marai lahkawng asak si sum ai lam chye lu ai. Magwi ginra Pau myu kata hpyen n-gun htu jat ai sitkaw mashin ni gaw, dai ginra na mung masha marai masum hpe mara kata rim woi mat ai lam ginra masha ni tsun ai kawn chye lu ai re. Sagai Yinmapin Chyaukmaw mare hta sitkaw mashin ni hpyen n-gun kaba htu jat nga ai sha n-ga, mung sha ni a dum ntsa hpe wan nat jahten nga ai re. Sitkaw mashin ni kawn, Rakhai mung ginra nkau de nbungli bawm ading ding gap gasat nga jing-yang re. Samaw ginra kaw sitkaw mashin galaw ai ra lata poi hta sindan pa n bang ai n shang lawm ai rai yang, ginra masha ni hpe ahkyak la na re lam, SNA ni tsun ai lam ginra masha ni tsun shana wa ai. Samaw kaw dap jung da ai, Hkamaya 383, 384 dap shara ni hta ya aten SNA ni bai shara la wa nga ai rai nna, December 28 kaw nna galaw na, sitkaw mashin dap a tara n shang ra lata poi hta sindan pa n bang yang, mare wan nat ya na nga nna, mung sha ni hpe jahkrit shama ai lam ni galaw nga ai re lam matut sagawn chye lu ai. Ndai sitkaw mashin dap, Hkamaya 383, 384 kaw shara la nga ai sitkaw mashin dap hte SNA ni gaw shanhte jahkrat da ai shagit ni hta laja lana sawk jep ai lam galaw nga ai sha n-ga, mung shawa nga ai mare hte makau grup yin hkan shani shana aten ntsam laknak kaba ni laja lana gap shadam bang ai lam galaw nga ai majaw, ginra masha ni gaw jing-yang hkrit tsang maja lasha nga ra ai lam chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga.